أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge ami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cumar óilam. Hósusan Arkanor hóbor, mor báinol, aguti añí onorare Arkanor kessú hálot zanai. Moge yar aguti takriban 3 mac, 4 macor bútore ki goijjé, Rohingya ókkolore basá basá Rohingya zin matá gona asé, iínore tará kobzat mari loi félaiye. Te tará kobzat mare maila fuaindóre alok goijjé, tará morot fuaindóre alok goijjé. Héçe bútore abar ummor olaré alok goijjé, nojowan ókkolore alok goijjé. Híinolla tará agore ki goijjé, fencing gorí raikké, detention ókkol banai raikké, ziínot mare honó bondobos nai. Ziínot mare 2 hottó hána zagat mare 1 hottó nafa, 4 hottó hánat mare 1 hottó nafa. Héndilla 2 dinor hánare 1 din fa, héndilla goríyore tarare bondobos goríyore detention ókkol banaiyé, ziínot mare ilac nai, ziínot mare batac golibar uddá muka nai, ziínot mare biyaram ókkol ói aiyé de héndilla zagat mare detention ókkol banaiyére tará ki goijjé, héçe raikké. Toi aguti tará detention banai félaiye, banai baze yar aguti loti manúic ókkol kidnapping gorer, tará zare mone hoó tare gola fala loi zagói. Héndilla tarare information ókkol foóñsar din óiye de Rohingyar agent ókkol, dalal ókkol. Toi tarare confirm gorí de, ui tarattú tará lak 2 lak tiañ fa. Tarfore Rohingya gínore agor foicá tar dóile tarattú 1000, 1500 lak tiañ, yáto 600-700 lak tiañ tarattú usul gore. Dina fare de tarare tarar gulam banai raki, tara mara dóra gore, tara zedún ham asé beggún ibar ata Rohingya ibar ata goraba. Toi ei halotot mare mor báinol tará detention banai de héçe manúic ókkolore agore beggún gola félaiye. Toi alok alok. Youth ókkolore alok laikké, maila fuain alok laikké, héndilla mane ki, bura buri ókkol alok laikké. Ziínottú foicá usul gorí faribó, ziínore list mutabik foóñsaiye agent ókkole, dalal ókkole. Toi mor báinol, mor viewers ól, añí hóbor yián banamot de ekkán beci zoruri haron, ekkán beci zoruri de hísabe hóbor yián onorar hañse añí pec goramot de. Mor hozorot ól, añí hóbor yián banamot de ekkán beci zoruri, beci zoruri message yián olla buri koumore foóñson sa, koumottú zanon sa. Ehón Moge propaganda ókkol falar, tarar juta, juta hodún media asé tarar. Media gine ki tal cúru goijjé hoile zodi onora, añí onorare eçe screenshot añár dhákottú diyum, onora saiba. DMG, yar fore tarar Nigeria, yar fore ABN, BNA, Western News, e fañssúa media gine óiye de propaganda ókkol falar, mane ki kom buzi no farer. Te iín óiye de ek lombor ki mor hozorot ól, Musolmanor, Rohingya ókkolor kattar ducmon igin. Rohingya ókkolore nosol foijjonto dó fura félabillai en uggúa tará plan loiye, ze planot mare Rohingya ókkol mor báinol guzara goron, botici goron, long time foijjonto tákon, possible no, mumkin no mor báin. Itará almost Rohingyare ze rohomor hótom goran forer, ei rohomor hótom gorat asé yó, gorer yó, samme goribo yó. Mor báinol, añí onorare tará aziya news iínot mare, jutabaz news iínot mare. 2 dinor goda háliya de aziya añára Maungdaw kobza gorí félaiyi. Kahani ekkán banai. Añárar zagat mare hát dhali der, théng dhali der, hone? Rohingya ókkolor hátiyar party ókkole. Ziín military loiyóre mili baade. Iín óiye de tarár torfóttu mor báinol agori fencing gorer de. Ó manúic ókkolore detention ot raikké de, iínore usul gorí fare. Yián mare buzi fariba onora. Tará iín cúndor gorí ere foriskar gorí lekké, endilla gorí lekké. Hóde añára zehón military loi hóde, zanore hóde mane ki sonla gorí baade thósai maranor for yó. Hóde añárare hóde disturb gorer, añárar zagat mare théng golai der de hóde hodún Rohingyar hátiyaror team ókkol. Ziín Arana, ARA, ARSA, RSO. Iínore use goijjé. Lekin añára ziín niki naf doijja asé, caró torafot mari, zaga egínore añára block gorí di félaiyi, iínottú tará añárar control ot mara aigiyói goi, tará zonot dai no faribó, balki tará endilla de juta hotá hoó de ki, Bormar ziba niki bouji asé, itare foijjonto dó añára, ziba guide goriya, ziba command doiya, ibare foijjonto dó añára dóijji, mane añárar kobzat mara aigiyói goi, dai no fare. Daibilla beci kucíc goijjé, lekin añára daitto no di, añára sare mikká block di. Te mor hozorot ól, Hókumot har hátot? Mogor hátot né Bormar hátot? Onora buzí faror. Yar agote ziín niki zaga ókkol tará free mare fai giyói, onora nai barbar kiyólla hoi hotá egin. Hín óilde ítarar maa ókkol, ítarar boin ókkol, ítarar zí ókkol, ítarar biyata, bidiyain ókkol híndilla diyóre tará rista goijjé dé, ei mossus yíanolla bóliyóre. Ítalla ítarare free di félaiye dé, Neja Song ókkole zaga háli gorí gorí di dé, sekká ókkolore, base ókkolore háli gorí di giyói, ítara moftot mare, mane ki manan mare fai giyói, hono mehennot sára. Mar hazarot ol. Yián mare onoratte buzán foribó de ki, tará hoódde, hoódde añára hoódde, ítarare hoódde dóri félaiyi, 80 zon foijjonto óibo, héçe hoódde Rohingya 80 zon, ziín niki hátiyaror party. Fool óiye de, Rohingyar hátiyaror party dóredde tará, eraiya kala, eri diraibo niki ítara? Onora ki hoó? Moge nafare ar misá hotá hoibálla ar nafaredde, lasot mare misá hotá yián aijjar misá hotá. Kiyólla? Mar bainol ki misá hotá hoódde? Hoódde añára hoódde 80 zon foijjonto freedom fighter dóijje Rohingya ókkolor. Iín ehón añárar andarot mare hoódde añára duwó hoódde commander ore yó dóijje Bormar. Toi buzá zadde ki, iín ki eraiya kala, tarare dórar diyé de dór, añárare dóri féla hoiyére. Toi iín óilde sóthik information ókkol mar bainol, aijja ziín niki añí kessú jankari onorare loiyóre foóñsar. Toi añí hoódde ki, aijja toi yián bicí zorurot, koumotte sinon, te koume biccác gorí boi táker, ehón bicí bicí group ókkolor mare hotá hoó hí soler. Hoódde mane ki, Rohingya ye hoódde, mane ki hoór, Mog ókkole, Mog bagi ókkole kobza gorí félaiye zaga, índilla hoódde fúner. Te iín beggún propaganda ókkol, iín beggún ítarar plan ókkol, iín beggún logic ókkol mar bainol, tará Rohingya ókkolore ekkán ummid asé de yián hótom ói zagói fán. Bangladecót mare 10-12 lak Rohingya, iín bade Bárot decót mare asé de 20-30 lak Rohingya, iín beggúnor ekkán ummid asé, añárar boton añára faiyum, añárar boton eddin noóile eddin sádin óibo. Yián ummid yián hótom ói zagói fán. Tará propaganda ibá féladde. Mar bainol. Ar tarár bútore ziín Mog ókkol asé, ziíne taráre sofal gorér, iínore juab yián di fare fán, sa añára yián elan gorí di, balke tarár joint statement or mare dua tará yiánore statement mane ki spokesperson zibá asé, íte foijjonto dua yiánore elan gorí diyé de ki añára kobza goijjí Arkanore, Mongdo base fañsore. Te tarár Mog ókkole ziíne jane male modot gorér, iíne tosolli fa fán, tarálla yó estemal goijjé, Rohingya ókkolor as hótom ói zagói de, yiánolla yó estemal goijjé. Lekin Rohingya fool no, age accíl de Rohingya bekuf, ehón bekuf no, Rohingyar ehón dhulonor fore hátot uddúa mobile no táile íte yó hána yó no há, gúm no za. Hár Rohingyar hátot mare ehón mobile asé, lekin uba zibátte dec lage, íba yó saibo deri. Zibátte dec no lage, zibátte botonor muhabbot nai, decor muhabbot nai, íba to imandar uddúa no. Íba yó hoi no faribo deri. Hár zone hoi fare, ehón Mogor drama beci ói giyói. Moge bout rokomor drama ókkol goijjé. Lekin Mogore sirif Mongdot mare zendilla marer, héndilla same to same Goat mare marer. Héndilla mane ki mar bainol, ítarare aró engot mare marer. Te nai onorare edin na, tarár news ot mare hoór, tarár mane ki, ziín niki koule de kale asé, fanir rasta de, pahari rasta ziín asé, garir rasta ziín asé, iínore block gorí diyé, bon gorí diyé, mal ókkol ainto no der, ainto no der dóile manúic ókkolor ration wagera hondilla muckil óibo, onora báfi so, iín to hár hátot? Bormar Min Aung Hlaing or hátot. Te íte aijja mane ki te Min Aung Hlaing boni giyói, te mane ki en hoódde ki añára hoódde Mog ba, mane ki añára ziti gilam goi, añára kobza gorí félaiyi. Iín beggún propaganda. Almost dui ek dinor agote Rohingya ókkolore tará ziín niki gola laikké, ebbare taza taza, iínor mane ki ARSA hoiyóre zulum gorí fare fán, iínotte fucá hori loi fare fán, iínore tarár hazot mare estemal gorí fare fán. Yián óilde hakikot hóbor mar bainol. Lekin mar hazarot ol, Arakan Rohingya Salvation Army fura active ot mare fura, mane ki onora goda haliya zibá video onorare WhatsApp channel ot mare di, video mare 6 tarikor lorai ókkol onora video ibá 2 minitor uore asé video ibá. Toi añí saiyum ibát mare zodi agore zodi guideline or hélaf no mare dóile añí dibilla kucíc gorí, no faro dóile onora WhatsApp channel ot zaiyóre video ibá saiba, beci bái inde saiyó de asé. To ARSA hodún mare diyan. Hár video hono koumor muúntu aní don publish goron yián hono zoruri no. Mar bainol. Kucú cis aní di fare, kucú cis cupa rakán fore. Halotor uore. Te ehón so, Rohingya ókkolore tará zulum gorí faredde, kiyólla ze Rohingya ókkololla awaz tuler Arakan Rohingya Salvation Army ibá awaz tuli diyan olla buli zulum gorí faredde. Mar bainol. Toi agar zodi mar bainol agar tarár hotara zodi agree goitto, accept goitto, aijja ki gorí faitto, tará mari faitto né, zulum gorí faitto né, no faitto. Kiyólla tarár hélaf diyan olla, añárar boton, añárar dec, añárar Arakan. Mar bainol, añára óilde Rohingya, añáratte yián sinam foribo mar bainol. Toi ehón añára hodún bái en afosot mare, afosot mare, beçer mare, mane ki, behes ói zagói. Aga gujja no buzi bade. Te ehón tuñí yián óilde social media óilde misar platform, yián mare tuñí Sóiyire háñsa, háñsare yó tui misá hoiyóre hoi faribá, misáre yó háñsa hoiyóre hoi faribá, hoi faribó de íba hone kafere. Kaferolla hono hisab kitab nái, hono jonnot nái ítallai. Lekin musolman zodi óiye, Allar dhor asé de óile, mumen óiye de óile, híballai hisab kitab yó asé, jonnot yó asé, jahannam yó asé, mor báinol. Íbar bútore agar hóf nái, dhor nái de óile, íba misá hotá hoi faribó de. Taile kafere misá hotá hon, yián óilde komen, mor báinol. Musolman to ehón, musolman honor fore, mumen honor fore, aziya binnalite azna foijjonto jhuta bas, dhoka bas, misá hotá, 420, mor báinol. Te uite kafer óite kalla misá hotá hoi no faitto. Onora buzi faron. Ehón filhal mor hozorot ol, Arkanot mare, ziín niki Moge elan gorer, ín beggún bokwas. Hono uggúa Borma dóijje de yó nái, 11 bacót mare, Novemberot mare, zibá niki lorai óiye, kuccu military ókkol dóra háiye, thík asé, yián mare 100, 150 foijjonto óibo, ziíne dóra diyé de, dóra háiye de no, ration furai giyé goi, communication no accíl, híine dóra diyé de, ítara fusár goijjé, interview mare íte hoiyé, 11 tarík, mane ki Novemberor, íte date foijjonto de zanai diyé. Te ei video íba haliyar video hoi bade tara ki goijjé, dura cúru goijjé. Héçe kuccu Rohingya ókkol yó durar. Kiyólla Rohingya ókkol hono fottí zone hono Burmese Mog hono zane de hén no. Kuccu bái inde zane, zane de óile zohazuk tar de óile no sini fare de, zohazuk nai de óile tarare kengori sinai dibo. Te mediat mare aiccé hoile zodi híndilla no sini faribo de mor báinol. Te ítalla mor báinol, Mogor ehón plan óiye de ki Rohingyare fura folon, Rohingyare fura billa tarar plan óiye yián tara foilla cúru loti, beginner loti, en create ókkol gori raikké de. Hítara zeddúr perecani Bormar Min Aung Hlaing loi no, yáttu boro perecani Rohingyar uore tara. Kiyólla tara nainge banabilla sadde Arkanore. Hargis yián no faribo mor báinol, yián Allah pake. Arkan Rohingya Salvation íba job tab ke asé moidanot mare tab tab ke ítarar soc yián bilkul namumkin mor báinol. Allah taala koumore buzibilla toufik dok, in tara zobordosti zulum ókkol gorer de am civilians ókkolore. Zar boitta tare borabor zulum ókkol gorer. Te zulum gora bai farer de házoriya Rohingya ede zin niki dalal ókkol asé, nosol bai nosol dalali goitto, Mogor ede Mog bagirere army, tarar army banaiye, hín ummare proud feel goitto, gurur goitto, tokabbur goitto, añárar bai Mog bagir ede hátiyar tuille Mog bagir inte hissa lor hode zalim Min Aung Hlaing ore ducmonore marer de. Toi thík asé, tor fuainde Mog bagir ede hissa loiye, tui yián ummare kúci goror, kúci zahér goror. Tor maa boin, tor dhákotti, tor podosi ókkolore zulum gorer de Mog híine, yián olla tui ki goillí? Mor báinol, yián sual no aiyér. Tui kuccí no gore, kiyólla tor bafe yó, tor dade yián gorí aiccé, dalali yián tui yó gorí aiyér de, yián to tolla hono boro ham to no yián. Anyway, mor hozorot ol, iín óilde Mogor plan ókkol, Mogor mane ki, dókabazi ókkol riya ítara. Te yián mare mor hozorot ol, ehón onorare zoruri hóbor, Siriyar kuccu añí zoruri hóbor hoi dahái. Siriyat mare takriban ehón filhal Siriyat mare, Bashar al-Assad ki goijjé, dái goi, goda haliya to híba, íbare attack goijjé hoiyére, íba mori giyé hoiyére, híndilla zana giyé, ehón íba dái goi. Íba zehón dái goi mor báinol, toi hókumotore, ítara rebels tarar hátot mara aigiyé goi, toi tara faigiyé goi, ehón kanun, yián mare hondilla kanun lagu goribo aijjó, yiánor babot aijjó giyán, yián mare ehón filhal kuccu Arob League ókkole ki goijjé, Arobor zedún niki, giya ókkol asé, minister ókkol asé, iíne boithok goijjé. Siriyar zin niki civilians asé, iínore kengori basa zaibo, iínore kengori ere muckilatottú uddar gora zaibo, toi yiánolla beba fedde. Toi goda haliya, Bashar al-Assad, mane mori giyé hoddé yián golot, yián jhuta news. Toi lekin íba no more, íba CSK Moscow mare foóñiccé goi. Toi héçe, Raciar hañsé refugee boniyóre táikke, hítar kuccu hosori asé. Mor báinol, Sheikh Hasina ye zulum goijjé, Sheikh Hasinattú zalil beizzot ói baze zagam foijjé. Allah taala zulumor saza duniyar uore de hoi de onorare, yián Allar wada. E maa bafor naformanir saza de Allah pakor, mane ki zulum, zulumor saza, e duiyan saza Allah pake duniyar mare hámaka dibo. Toi Sheikh Hasina yó zulum goijjé, Rohingya ókkolore yó, Bangladecor mozlum ókkolor uore yó, Bangladecor public ókkolor uore yó zulum goijjé, Sheikh Hasinare Allah pake zalil goriyóre aziya decottú dura baiye. Toi yar forettí mor báinol, yáttu boro boro zalil beizzot asé ki? Uggúa mailafua, morotfua ine bordac gorí faribo, mailafua ye bordac gorí faribo né? Tarfore yó bordac goijjé, íba ek zalim de ítallai. Yar fore ite Bashar al-Assad yó indala, ite yó mane ki tar hudún, cikayot, ite tar hókumotot mare 24 years, 24 bosór foijjonto, tarar hándan tiya 50 bosór foijjonto hókumot goijjé. Ar ér bútore duwá firka bondi. Uggúa óiye de mor báinol, Assadore fosón no gore, Ar uggwá óilde Asadore fosón gore. Asador ze, zará niki hélaf awaz tulé, hítara bonduk mari de, héndilla hítara ziyólot dháli de, hítara mane ki, dikkotot félai di féla. Yíanolla buli ore íte dui tin dinor agote e decót hárkat óibar agote, propaganda igín, hurustur igín óibar agote ki goijjé? Híte endilla iskulor mazé attack goijjé de, gura gura masum fuain ókkol yó mori giyói goi, zigínor saza tattú fan foredde. Ehón te to giyói goi, te zai goi de eçe, ehón eçe bútore faida hozone tuille? Faida tuille de Israile faida tuille, Amerikane faida tuille, Turkiye faida tuille, mor báin ól. Lekin mor báin ól, onorar bútore insaniyot táa dóile, onorar bútore iman táa dóile onora bábi só. Aziya kafer oddo aziya miliyóre zodi musolman loiyóre zodi zin niki hátiyar tuille eçe tinnúa party eçe bútore. Hátiyar tuille de eçe tinnúa party mor báin ól. Uggwá IS, IS, uggwá Rebels, uggwá HTC hoiyóre tinnúa, tinnúa party tará. Ehón Bashar al Asador zagat mare honnúa uçíbo? Yíanor babote discussion gore de mor báin ól, añí onorare iyón mara goti, WhatsApp channel ot mare kuccú añí video tulilam aziya, eçe bútore añí onorare nam só zana di, onora sini fariba. Toi iyótti tolotti tai añí onorare hoi, filhal, ibá óilde mor báin ól, training dedde ri Afganistanor mare video ibá. Toi yar forotti ibá óilde, zin niki Siriyar fulic ókkol asé, iíne hátiyar falaiyóre dái goi de. Siriyar fulic ókkol, armi ókkol ókkore hátiyar fala dái goi. Toi tará dar goi de óile zodi, toi tará nize bade fight no gore de óile mor báin ól onora báfi só, uitará dec faibo ki no faibo. Toi ducmon ókkole yíanor mare najayez faida tuli deri. Toi tokriban 2 minit 13 sekend foijjonto asé video ibá, onora só halot kengori yóre, guli ba guli uniform falaiyóre endilla. Uniform loi lok faile to saf gori fici felaibo, mari felaibo, Rebels, HTS, itará óite, héndilla mane ki, IS, IS, itará team ine hótom gori felaibo. Ítalla itará uniform ore héndilla gori kúliyóre, só, beggún fala falaiyóre giyói goi, dec falaiyóre dái goi tará. Toi iín itarar halot só, hodugun mane ki, tará decólla tará fight no gore dóile, toi Iran tará, Hezbollah tará, héndilla Russia tará fight goribo né mor báin ól, onora báfi só. Toi yar fore onorare añí dahái, video in furasta asé, onora eçe zaiyóre saiba. Ibá óilde video, ibá óilde aziya mane ki, Damascus mare aziya, Israeli air strike goijjé de, héçe bútore passport office, migration, Lauka, Nijasong, héndilla passport or office ot mare zobordos hamla ókkol goijjé, 100 zagat mare nicana goijjé Israele. Toi itar, ite sai táikke duddu yián kiyólla, ite almost Golan Heights ot mare zedugun tabahi ókkol goijjé, itare ehón mor báin ól zaga yíanot mare kiyólla attack goijjé de, ite Israele Benjamin Netanyahur sorkare zaddur, Bashar al Asadore zaddur no dhorai, yáttu boro dhora de opposite party iginore zin hátiyar tuille, iya bafo, eçe tinnúa hátiyaror party. Tinnúa mare mor báin ól, eçe tinnúa hátiyaror party igine zodi agar zodi itarare zodi añára zodi sóiyi muka ibát mare zodi no mari de óile Israele hoódde, añára ei thaimot no mari de óile añárar uore itará abbar aiyóre hamla goribo, zendilla Hamase goijjé héndilla goriyóre. Te onora dekór saf tor fore video igin, ene de Damascus mare maijjé de aziya video ibá. Te ibá óilde Benjamin Netanyahu hoódde yián historical ot mare añáralla ekkán beci boro ekkán mane ki, kúcir hóbor. Hoódde Damascus hoódde yián itar mosús udde ite Siriyare kobza goribálla, ite endilla Lebanon, endilla Turki, Gaza, Filistin, in beggún itar andarot mare aibálla. Toi ite yiánor mare beci kúci óiye, aró ite yiánor mare hoódde ki, hoódde añára kiyólla maijjílam de óile zodi añárar hoódde héçe bútore Hezbollahre, se mane Siriyattí tai Hezbollahre thók fe gore, Iraniyo thók fe gore, añáralla yián beci important cis yián en hoiyóre, ite yián elan goijjé de riya mor báin ól. Toi iín óilde binna adade Israele maijjé de ibá, iye kengori maijjé onora só, kengori 100 zagat mare nicana goijjé, Damascus mare mor báin ól, yián óilde rajdhanir zaga, Siriyar. Toi iín, ibá óilde añárar uggwá mujahidinor bái nomaz foredde. Toi onora só, 8 tarikor foto riya báiyor. Toi yar fore mor báin ól, ibá óilde Kuran tilawot goredde Al Jazeerar uggwá video, taliben ókkole. Toi iín óilde Siriyar zin niki ehón, rebels asé, itará mane ki kúci manar deriya kobza gori baze soida wagera gorer deriya. Toi ehón zibá niki Siriyat mare, Prime Minister bonibo, Siriyar hókumot goribo, ibá óilde ibá ya. Toi ibár nam óilde mor báin ól, Commander Ahmad Al Shara. Ibár nam óilde Al Julani yó hoó ibáre. Toi ehón ibá uçíbo de giya Asador zagat mare riya. Toi ibá añárar bái ende lorai goijjé de video zibá hoiyé ibá 5 tarik 12 macot mare e Mog zalim ókkol loiyóre kengoriyóre lorai goijjé onora só video ibá. Toi onora saile ót gori fariba mor báin ól. Toi onora só kengoriyóre lorai goijjé, 2 minitor uore asé. Toi ere kuccu hara sira asé de ita line adahar. Te onora eçé zaiyóre saiba goi. Te yar fore timor hozorot ol, iín óilde aziyar fura hóbor, iín gura fua duware Hindu ókkole, hannasun Hindu, kattar Hindu zi mariyóre, tarar nara lagabar deriya. Te mor hozorot ol, onora to fura asta video igin beggún deikkó. Te ehón Siriyar halot to bilkul nazuk, mor báiyain ol. Te Siriyat mare ehón Raciya yó fous ókkol nila félaiye, Irane yó fous ókkol nila félaiye. Te Bibi Zainabor ziba niki giya asé, kobor asé, te iín beggún Iranor zin niki zaga gore asé, itara félai ere wapes giyó goi. Te ehón itara ziba niki tinnúa guruf itarar bútore Julani, Muhammad Julani, itara iti ehón main hókumot goribo de, ite goribo de. Te itarare thau fe gore de hon tara, ehón iyót onora hotá yián buzi so, yián beci zoruri hotá mor báiyain ol. Hotá yiánot mare, khususan Irane, Iran, Raciya, te Hizbullah, itara zehón fissá ói giyó goi, ehón itara muka fai giyó goi, Israile almost Gazat mare, almost hindala mane ki Lebanonot mare, almost hindala mane ki Filistinot mare, ehón Siriyat mare yó toiyari gorer, sar zagat mare jong goribálla. Kiyólla itar mosjid sudda yián fura kobza goribálla, utarare ek begairot ugine hoi no fare de, zine niki zedún am civilian ókkolore mare. Turar loi dushmoni asé de hár loiyóre, Asad loiyóre, Asad ore mari faribi, itar sorkaror maincóre hono mari no faribi. Te ita, kiyólla Sheikh Hasina nani same to same onora dekór. Te public ore zulum goijjó, zulumor saza hámaka duniyat mare faiba mor báiyain ol. Te ehón filhal har moza ói zaibo goi, itarar moza ói zaibo goi, kuffar, mushrikin, kafer ókkolor moza ói zaibo goi, odode musolman uginore ki goribo? Zibálla deal goijjé íba diyóre tarare nila di félaibo, tarfore zaga yián har andarot ói zaibo goi, kaferor andarot ói zaibo goi mor báiyain ol. Te yián óilde mor báiyain ol buzé de hotá mor hozorot ol. Te aziya odode Gazat mare Hamase attack goijjé de íbat mare duizon foijjonto gáyel óiye, ekzon on the spot mori giyé goi, Israelor IDF. Abar Yemenor Houthis loiyóre giyé loi Iranor fous loiyóre miliyóre Israelor kuccu zagat mare nicana goijjé, héçe bútore kuccu zagat mare zai hit óiye, moijjé yó, gáyel yó óiye. Hodún moijjé aijjó yián confirm no gore, mor báiyain ol. Te Lebanonot mare yó ehón filhal jong ceasefire ónor fore yó, odode Lebanonot mare yó IDF ókkol dine ekzon, duizon gáyel ór asé, morat mare yó asé mor báiyain ol. Te iín óilde fura aziya fura Middle East or hóbor, baki hóboror intezar goriba mor báiyain ol, onorar bai Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.